Nama-nama kartu koa di ranah Minang. 1 Danau Rezeki hiu babak, 2 hiu kasuik, 3 hiu panjang, 4 hiu bungo, 5 hiu merah penci, 6 hiu kuciang, 7 bengkok hitam wajik, 8 bengkok gadang barantai, 9 bengkok aluih, 10 jarum wajik hitam, 11 jarum gadang, 12 jarum aluih, 13 suduang hitam, 14 suduang pinggang, 15 suduang putiah, 16 babi pusek, 17 babi gadang, 18 babi aluih, 19 batuang kapik anam, 20 batuang kapik manih, 21 batuang kapik aluih, 22 sisiak bendera, 23 sisiak gadang, 24 sisiak aluih, 25 pacah lapan, 26 pacah manih, 27 pacah aluih, 28 tali bulek golong, 29 tali merah, 30 tali aluih. Istilah main koa yang populer, candu lapeh, kawan tak tolong.